Já, góðan daginn, nú erum við nú aftur konir með einn þáttinn og nú ætlum ég að taka Ævar Randvin minn svolítið gegn og spyrja spjöranum úr. En þetta verður móðanlega yfirvega og flott og við erum nú búin að spjalla á saman í þessari kaffistofu Ævar heimsmálin í hestamennskunni og hikum ekki við að segja það sem okkur finnst og ég veit að hann liggur á ýmsu sem hann langar að koma á framfæri. Velkomin í þáttinn, Ævar minn, og gleðilegt ár. Takk fyrir gamla. Og velkomin. Takk fyrir það. Nú, ef við byrjum nú á því að fara yfir þetta í sambandi við fyrirtæki þetta ágæta sem þú ert að vinna hérna hjá, Hestar EHF. Þið starfið hérna þú og hver er með þeir? Hjá mér starfar núna finnsk stúlka sem heitir Henna Sýren. Já, ég þekki hana mjög vel. Ég var að vinna með henni á sín tíma hjá Sigga Sig. Og þá var hún að stíga sín fyrstu spor í sambandi við íslenskuna og þær voru alltaf tvær og töluðu alltaf ensku. Og ég sagði í daginn, heyrðu, þetta er bannað, nú tölum við bara íslensku. Og þar byrjaði hún að tala íslensku, enda heyrðu hún tala mjög góð íslensku. Mjög góð, ég kveitt undir það. Nú, þetta ágæta fyrirtæki, Hestar EHF, hverjir eru það sem eiga þetta? Heyrðu, við stöndum saman að þessu, ég ásamt feðgum, já. Halldóri Róari og Sigurði, Halldór sinni. Er það ekki Siggi Spot.is? Jú. Alveg rétt. Svona, það er svona... Má segja kannski einn anginn af þessu fyrirtæki svona varð til hérna við framleiðsluna á þessu? Já, varð til hérna hugmyndina þessu við já. Þetta borð hérna, kaffiborð að svona fara út í spóna framleiðslu? Ég þekki það allir held ég sem er í þessu svona rekstri að þetta er dýrkostnaðarliður og við fórum kannski aðeins að hugsa um það hvort það væri hægt að Nefndu það ekki? Hægt að, já, hagraði eitthvað í þessu og hugmyndi fór kannski lengra heldur en upphaflega var áætlað hérna við borðið að við vorum kannski upphaflega að spá í þessu svona til eigin nota til að byrja með. Já, já. En já, ég get nú sagt þetta að ég er með núna frá ykkur afna upp í húsið með þetta kurl eða hvað ég kalli þetta. Og ég er náttúrulega með 5 grá og þetta er heljar vinna að halda þessu hreinu. En þetta þurrkar alveg svakalega vel og ég get alveg kvittað undir það að þetta er með því betra sem ég hef notað hvað þetta var. En það er mikil vinna. Svo Fjölnir hann góðan í húsið til mínu daginn og sagði svakalegt og ríkur elli. Ríkur, hvað menur? Allir þessi gráu hestar og spænirnir, já, menar það, ég verð alltaf fótakar, það kostar svo mikið. Nú, ef við förum nú aðeins svona lengra Ævar, í sambandi við þín hestamennska er búin að vera yfir töflögt langt tímabil, þú byrjar hvar? Ég byrja náttúrulega bara sem náttúrulega bara peyni í sveit, já, kúabúi. Já. Fékk að leika mér á hestbaki. Bergbakt og svona? Já, akkurat. Bara eftir á hyggja þá var það bara óbóðslega verðmætt og mikilvægt tímabil. Í minni hestamennsku að hafa fengið bara hreinlega, já, eins og sé, aðganga hestum og fengið að leika mér bara frjáls barn í sveitinni. Sko. Verða þú sjálfur bara? Já, nákvæmlega. Nú, svona hestamennska af einhverju svona gagni byrja ég kannski 16-17 ára eitthvað svoleiðis og ég kominn út í það að vinna við þetta að hafa þetta atvinnu eitthvað, já. Þið byrjuðu það ekki rétt muna hjá með þú og Elvar? Jú, við byrjuðum svona sameiningu að starfa við þetta. Á Kolsvelli þá? Temja fyrir hesta, temja hesta sig. Á Kolsvelli? Á Kolsvelli. Þá hefur þið kynist Valda Rogi eða ekki? Jú, kennari minn. Kennari minn maður. Allt svakalegur. Já, góður maður. Fyldi. Náungi. Segir alltaf sem honum finnst. Já. Nú síðan hérna, þegar þú ert búin að vera þarna þennan tíma, að þá ferðu, er það ekki rétt munna hjá mér, á FET? Byrja á FETi. Hvað, 2000 og? 2002. Já. Kem þá í verknám. Já. Á Hólaskóla. Já. Fór í verknám til Erlingssonar. Akkur. Og bara frábær tími það. Og hann starfaði þar hjá kallinum. Já. Þetta ekki sjálfmæla því að Brynjar er alveg sko stórkostlegur hérna, ræktandi. Ég man í gamla daga að hann var með rollur. Og það er alveg sama hvað hann að kallinu komið nála til þess og hann var með mjög gott rollukinn og þar á meðal sóttu menn rosalega í hrúta hjá hann. Það er alveg sama hvað hann er með kindur eða hesta eða hvað. Hann mær alls þar topp árangur í kallinu. Hvað var urðuð oft ræktunarbú? Hvernig var þetta þessi? Já, nú mann ég það nú ekki. Það var nokkuð. Ég verði eiginlega að fá að hringi vin. Já. En
En allavega, allt svo Brynjar er náttúrulega gríðarlega mikill skepnumaður. Alveg ofboðlegur. Mikla tilfinningu fyrir dýrum. En svo náttúrulega líka er hann náttúrulega bara sjálfur poppurt sér frá því að hvort hann er rækt að gera eitthvað annað. Hann er áræðin og fylginn sér. Já. Og harður. Já, jöllu. Já, og það er nú kannski fyrst og fremst það element sem að þarf að hafa til að ná árangri. Ég man þetta í gamla að þegar voru að dæma hrossin hans. Þá stóð hann stundum fyrir utan hérna dómhúsi og bankaði í það. Fylgjast með drengir. Horfiði. Verið ekki að kjafta saman. Það var alveg ofsakamann. Nú ef við hérna förum svo aðeins að ganni svona í sambandi við kynbóta sýninga. Nú ertu búin að, þú ert rosa fjölhæfi fyrst með reiðmað. Þú ert í kynbóta sýningu, íþróttakeppni, gæðingakeppni og svo ertu hann að þvælast fyrir mér í skeiði. Og hérna og öllum þessum greinum. Við tökum nú aðeins svona kannski kynbóta sýningar. Hvernig finnst þér svona staðið að því gagnvart svona bæði dómum og vallaraðstæðum og öllu sem að því tilheyrir? Stórt spurt. Heilt yfir náttúrulega kannski bara, held ég þetta sé nú bara frekar gott. Já. Almennt. Þetta er alltaf einhver atriði sem að við getum röflaði yfir og töðaði yfir og hérna sem okkur finnst betur megi fara. En svona heilt yfir finnst mér starfið bara frekar gott. Eina sem ég hef heilt svona í kaffistofunum, mm-hmm. margir sem eru að tala það, að með allir virðingu fyrir vikrinum, já. hann getur orðið og harður. Þetta ekki sammála því, sérstaklega hefur verið með skeiðhestana upp á bæði og mikil harka og sækja þá frekar í fjórtaktu og meiri hætt á að grípa á sig. Jú, og það er náttúrulega kannski eins með sko vikur og annað efni, þetta hefur náttúrulega allt kost og galla. Já. Sko. Við höfum kannski í sömu tilfellum hendar okkur líka ofsalega vel að hafa velli sem eru allavega ekki gljúpir. Nei, og gljúpir, nei. Og í öðrum tilfellum hendar það okkur verð. Ja, akkurat. Ég held að auðvitað er reynt að standa því að aðstæður séu svona eins góðar og hægt er að hafa í flestum tilfellum, sko. En kannski ekki endilega heldur alltaf auðvelt að ráða við það. Nei. Og þegar þeir dæma þá er náttúrulega þetta samverkandi þeir vinna þarna sem grúpa. Já. Er þetta ekki sér búið í fimmleikum og dansi og svona, mennur áttu að vera gagnrýna það að sé ekki alltaf einn og einn dómari með spjald eða spjöld. Er þetta ekki, þarf þetta ekki bara vera svona? Ég veit ekki, fyrirkomulagið er allavega svona. Já. Og ég veit svo sem kannski geta ástæðana fyrir því en við sjáum þetta eins og þú segir. Í fleiri greinum, allt svo öðrum íþróttagreinum og annað að ég held listlaup á skautum og annað þá er bara dómnefnd. Já, já. Og í þessu tilfelli er dómnefnd. Já, já, þetta er dómnefnd. Í íþrótt og gæðingakeppninni þá eru þeir aðskildir og hafa sinn ritara hver og allt það. En ég held sko, kynbótadómurinn, þetta er náttúrulega svona upplýsingar og fyrir hrossaræktina. Jú. Markmiðið er náttúrulega ekki, við erum aðeins að, auðvitað, hleypur alltaf kappi í okkur, við viljum keppi í öllu. Jú. En grunn hugmyndin er náttúrulega að þetta sé, þetta er ekki mót og við erum ekki að keppa í þessu. Nei. Þetta er aðalega að sækja upplýsingar fyrir hrossaræktendur. Já. Ég veit ekki, þrýr saman, jú, það er nefnd og þar, skapast einhver umræða og þeir þurfa að rökræða sín á milli og lenda hugsanlega einhver fyrir einhvern eiginleika. Finna milli við. Já, ég veit ekki hvort það séu neitt endilega betra þó þeir þurfa verið sitt hvorulega. Hefur þú sýnt kynbótadómara erlendis? Ég hef ekki gert það neitt. Nei, þá vorum við alveg þar á sama bóti. Ég hef heyrt að dyrna með þegar þeir fara þær í yfirlit. Já. Ég var með viðtalvegan alla blindaðan daginn. Já. Og þá sagði mér það að yfirlit þar úti þegar að yfirlitu væri og að væri verið að sækja eftir að ná betri árangur yfir í gangtegund út maður að fara kannski 3-4 umferðir og þá kannski hefur hestur verið með 8, hann er komin í 8-5 og þá er það gefið upp og þurfi ekki verið að fara fleiri ferðir. Gæti þetta ekki verið svolítið sniður? Hvað heldur þau? Jú, ég sé ekki af hverju þetta er ekki gert. Já, það er nefnilega það. Er þetta ekki bara svona einhvers konar vinnuhagræðing, er þetta ekki bara... Við höfum allir setið í brekkunum og horta svona yfirlit og
oft er þetta nú alveg óbóðslega leiðilegt. Já, nefndu það ekki. Og þegar kannski verið að ríða sömu gangtegundin að hjakka sama. Fram og tilbaka og ekkert að ske. Því það er kannski eini sjensin á að hækka hrossið. En að örliti kannski frábært hross og væri gaman að sem áhorfandi að fá að sjá það fara að öðru öðru. Já. En jú, það eru dýra komurnar og það þarf að reyna, þetta snýst það. Akkurat. Og þá hérna væri það allavega kannski svona meiri líkur á fjölbreyttari sýningum í þessum yfirlitum ef að kannski hækkunin kæmi bara strax í fyrstu ferð. Akkurat. Og þá getur kannski viðkomandi knapi sett bara upp pínu sjó. Já. Riðið á því besta sem til er. Því er kannski gangtöndur sem hann fekk mest fyrir. Já, og bara sett upp sjó. Já, já. Fyrir einmitt þá sem kannski nenni að koma og horfa á þetta. Akkurat. Síðan ef við flytum okkur aðeins yfir í íþróttakeppni, þú eru duglegur að keppa í öllum greinum. Hvað finnst þér um það sem þið eru að deila svolítið á núna í sambandi við töltið? Vil ég meina það að við sem farnar að ríða til dæmis að hæða töltið að það er ómikil, jafnvel átök að sjónir guli hnúar eða hvítir og svo er hraðabreytingarnar og svo svaka miklar og allt í botni og svo er yfirferðin orðin hálfgert hraðatölt bara ekki yfirferð heldur svona kappriðatölt. Hvað segir um þetta? Maður hefur nú heyrt útgáfuna að við byrjum á því að ríða hestunum of hægt. Já. Allt of hægt. Jú, jú. Hægar heldur við ráða við. Akkurat. Næsta atriði það er að ríða ýmist allt of hægt eða allt of hratt í skiptis. Jú, jú. Og svo reynum við að ríða í restina allt of hratt. Já. Þannig að í rauninni setjum við aldrei upp verkefni fyrir hestin sem að ræðum við. Akkurat. Þetta er náttúrulega svona einföld útskýring á þessu, en hitt er annað mál. Við megum alveg hlusta eftir því sem að eins og til dæmis Sigríður Björnsdóttir er að koma fram með þessar upplýsingar um áverka og allt það og við eigum að sjálfsögðu að reyna að bregðast við. Að sjálfsögðu? Þetta er náttúrulega, sko við erum búin að heyra það, enginn vilji fara með særðan hest inn og enginn vilji fara með særðan hest út og allt það, en það er ekkert nóg að segja það, við verðum aðeins að spá í því, sko, hvað getum við gert? Og ég vil meina til dæmis kannski eins og í þessu tilfelli þetta kom áberandi svona mesta aukningin var það ekki á einhverjum áverkum í munni í gegnum töltkeppni, í kringum töltkeppni á landsmóti. Það var allan að á þessari einhverjum upplýsingafundi svo að með niður í hérna í þessi höll að þá tala hún það að það var minnir prósentanum 45% áverkar í hestum í hérna úrslitum og þá talaði hún að það hefur verið mest í tölti. Já, sko, verðum við ekki bara að fara að hugsa um að breyta fyrirkomulaginu eða minka kröfurnar eða við verðum að, sko, ef við tökum sem dæmi, heyrði ég skemmtilega svona samlíkingu á þessu daginn á vinum mínum honum Heimi Gunnarssyni. Ok. Hann er nú svona á frekar greindur náungi og hugsar mikið um þetta, alla þessa hluti, hesta. Þeir eru að vorum ofanlega í huga. Hann allavega líkti þessu sama við það ef við værum að keppa í bara háum klassa í hlýðniæfingum út í heimi. Já. Þá dytti engum það í hug að setja 5 efstu hestana inn á hlýðniæfingavöllin og segja bara, í mikrofón segir bara aukið brokk eða pjaff eða hvað það heitir af stað og allir æða þeir af stað bara þannig þangað til að einhverjum þul ditt í hug eða yfirdómara ditt í hug að væri komið nóg. Já. Þeir tækja þetta aldrei í mál. Nei. Allt svo þessir dressurknappar er mögulega kannski sniðugt að stilla úrslitakeppninu upp þannig að þá fyrst ríði knapin prógrammið einn. Ok, getur verið. Þurfum við að hafa hennar samanburð? Af hverju þurfum við þess? Af hverju þurfum við það? Það er stórspurning. Þetta er góð punktur, það er gaman að einmitt þess vegna... Þurfum við að dengja þeim öllum saman inn á öllin og láta það á hamast? Akkvart, akkvart. Þar væri náttúrulega, eins og við þekkjum forkeppnina, það er bara einn hringur á hverju. Jú, jú. Hestarnir náttúrulega þurfum ekki að þramma og hægu tölti einhverja kílómetra þanga til að einhver dómari segir, jú, við erum konum með niðurstöðu.
En er þetta ekki, finnst þetta ekki orðið gott eins og þetta á heimsmeistaramótum þá kemur bjalla og segir þetta er búið. Jú. En samt sem áður auðvitað er álá þess að hesta það líka. Þetta er ekkert spurning um það, þetta er bara spurning um hvernig getum við sko minga álæð, minga kröfurnar á þess að hesta. Þetta er ekki sammála því sko í öllu þessu sem við erum búin að vera að tala upp á síðkastir, bæði í mínu þáttum og fleiri. Að það sem við þurfum að fara að gera svolítið er að vinna meira saman, ekki hver í sínu hotni. Og þess vegna hefur mér nú dótt í huga að fara inn á kaffistofurnar eins og hjá þér og hlurum og tala bara um málin alveg frá aðtölu. Og nákvæmlega með áverkana og þetta með stangirnar og allt þetta. Þetta þarf ekki þessi boðabönn, finna bara einhverja laus sem allir er sáttir við og vinna þetta saman. Já. Þetta er ekki sammála því? Jú. En svolítið svona með þetta sko að vinna að sameiginlegri lausn sko. Við viljum náttúrulega ekki hafa þessa áverka. Það er bara, það er ósköp einfalt. Það er ósköp einfalt, það er allir sammál um það. Algjörlega. Og við vitum það líka, og við vitum það allir sem að þessu standa, það er ekki eitthvað þessi tegund eða þessi típa beisli, auðvitað er það kannski eitthvað miskvöss þessi mjöl, en auðvitað er það alltaf reiðmaðurinn og höndin. Taumhöndin. Sem skiptir alltaf öllu máli í þessu. Það er bara ekki flóknar en það. Og sko það sem ég segi banna þetta og banna hitt, ég veit ekki hvar stöndum við þó þegar við erum búin að banna sko allt sem hugsanlega gæti. Akkurat. Gæti sko, við gætum mitt okkur á eða hestum gæti mitt sér á. Er ekki bara mikið gálar að banna bara áverkana? Það er alveg númer eitt og öðru. Og finna lausnir á því, hvernig er þetta að koma fyrir þá? Ég meina ef að hesturinn er með áverka, annarkvort þegar hann fer inn eða kemur út. Úr leik, og þá er það bara þannig. Já, það var þannig gamlega þegar ég var í handbóltanum, annarkvort þetta í gult eða rautt, út á. Já. Eitt sem ég langaði aðeins að spyrja þeim líka, því þú nú verið, eins og ég sagði á þannig, í öllum þessum keppnum, rosa dúlur í öllu, gæðingakeppnin menn hafa verið að ræða það aftur á bak áfram hvort að þetta verið einn fulltrúi frá hérna litlu félagunum eða hafa þetta eins og þetta verið í sambandi við félagatal. Sko það er búið að ræða þetta svo mikið aftur á bak áfram, er ekki búið erfitt að fara þá leið að loka á að fjöldi hérna yfkanda eða félagsmanna ráði tölu gæðinga inn á mótin. Þetta er svo breiður hópur og í hverjum hver hestu frá litlu félagunum fylgir ákveðin hópur og fólki, ég held við myndum brjóta þetta niður og fáum færrin á landsmótu, nógu er nú erfitt að fá fjöldan. Menn hafa alltaf verið að tala um að færingin hestun á landsmótu maður sé lágmark með 8-30. Jú, það verið 8 hestar hérna heima stóru félagunum verða eftir með kannski 8-30-40, svo kemur hestur frá litlu félagi með 8-21 og flýgur hann á mót. Ég heldur að þetta sé ekki erfitt ef þetta með til við veljum töltið og skeiðgar einn áttúrulega þetta? Ég þetta er náttúrulega gert í tölti og skeiði. Ég veit það, það er svona að segja það. En þetta er náttúrulega svona ákveðið form. Já. Og það er ákveðin hefð fyrir þessu að hafa þetta svona. Já. Og ég veit ekki alveg hvernig, auðvitað, fengjum við betri hesta? Það er ekki spurning. En ekki það, að til dæmis eins og þessu landsmóti hérna niður í Víðurdal, sko, það var alveg sama hvert ég leit, ég sá allstaðar bara flotta hestum. Já, alveg bara tvílíku, hafsjóra góðum hestum. Og svo spyr maður sig, sko, hvað verður alla þessa hestum? Ég hitti til fólk af vestan, frá litlu félagi, að nefna nokkuð, og það var bara hópur í kringum einn hest, skilur, sem fór henni landsmót. Og það var átti verið að tala með svo fyrir, sem sagt, úrtæki, forkeppninu, þegar að þrýr er inni á einu og sína alla gangtöðundirnar. Og þetta gefur þessum mönnum tæki að fara að koma með hesti sem ríða þarna með þessum sem er inn á. Kalli Kotima með Ditta Borðar og einhverjum toppi öðrum. Maðurinn þvílitt ánægði með lífið með ríðandi þarna út með þeim. Jú, það er kannski aðeins hort meira á þá en minna á Kallaði Koti. En maðurinn er alltaf þvílitt í skýjunum að hafa farið þarna á þessa hringi. Og þetta gefur, ég held að þetta verði erfitt að fella þetta neður, ég held að þetta fyrir konu sé komið til að vera. Já, allavega, sko, sýnist mér allavega svo sem ekkit að þessir hestar sem að eru á landsmóti nú þegar séu neitt slappir, sko. Nei, og úrtaki er það að fara alltaf bestu hestarnir, það þarf ekki að ræða. Jú, auðvitað eru kannski einstaka félagi það sem að eru,
það sem eru kannski stort svæði sem liggur undir eins og tökum sem dæmi bara hestamannafélagi Geysir. Jú, jú, jú. Að þetta náttúrulega gríðarlega stort svæði, svo gríðarlega mikil atvinnumennski og stundu á þessu svæði. Já. Það er erfiðar að koma hesti þar inn. Já. Heldur en kannski í starra félagi með fleiri, fleiri sko... Þáttu félagsmenn? Félagsmenn sem allt svo fleiri farmiðar á landsmót. Já, já, meða við fjöldan. Þar eru náttúrulega hærri einkunnir sem eru kannski samt ekki að komast inn á mót. Þetta er svo kannski hestar sem að fara inn á mót frá minni og öðrum félagum. Já, alveg samanlega. Nú, það sem ég langaði svona rétt í restina, skeiðið, nú eins og ég sagði á það að þá hérna komið, hvað finnst þér? Mér finnst þér ykkur blöða dóði í sambandi við þetta. En er þetta ekki eitthvað aðeins og upplega? Mér var nú tóldi gaman að keppa hann á landsmótunum. Mér fannst þetta tveir og tveir. Þetta var þá minna um svona misheppnaða spretti. Og ef annar lá og hinn lá ekki, þá hlyfti hinn oftast í svona ef hann var svona íþróttamaður. Þetta voru skemmtilegir sprettir oft á því. Var þetta ekki? Jú. Sko... Fyrir að fyrsta, sko, auðvitað hefur ekki verið nægilega, finnst mér, sko, nægilega, svona, já, bara ekki náðst svona almennilegur, nægilega góður árangur í þessu, hérna heima með og hvað maður heyrir að gera spilst og gengur erlendis. Það, svona allt svo, við berum alltaf bara saman þessa tíma sem að við, hérna, sjáum birta þaðan og þar sem við sjáum hérna heima, að þá, eru þeir, jú, það var náttúrulega góði tímar hjá Sigurbirni hérna undir það síðasta? Undir það síðasta og síðasta tímabili. Já. En svona, annað ekki. Nei. Þannig djöfulegt fyrir okkur þessu ungu menn að vera allt í hælan á ykkur gömlu refun. Gengur ekki bara. Ha? Ég var, mann það þarna í brettin sem við vorum í þarna á landsmótinu og vorum þarna í efstu sætónum í 150. Og þá vorum við reiknað út, sko, ég og hann við vorum þá 130 ára og ég man ekki hvað hestandur var gamli, hafa með 800 og ég 1300 þetta var því svaka nefna næsti riðill var bara einhvern ungbarna já, svo komu leikskóla krakkar þar veitra var nei, en svo annað líka kannski sem að þú komst inn á þetta með landsmóti og svona ég veit ekki alveg sko kannski ekki heldur nógu vel að þessu staðið eins og að vera með starpa svona eiginlega út í næstu sveit og bak við áhrundabrekku og það sér engin neitt og hérna þetta er ekki til þess að þetta er ekki hvetjandi ekki til þess að auka áhugan á þessari grein sko. Engin einhvern veginn aðstafa aðdraðandi að básunum og svona og gaman að horfa þegar hestarnir koma út og niðurtaka þeir sem voru í brekkunni sá það ekki nei. En svo aftur á móti þeir sem voru á vegi já, þeir voru leiðin út úr hliðum og leiða út úr hliðum já, og komið sér honum og svona þeir gátu síðan kannski niðurtökuna sko. En ekki áhrindarsvæði nei, það er svona aðeins klúður í því en ég, svo má maður heldur ekkit endilega alltaf vera bara eitthvað nei. Þetta voru örugglega fljótt bestu skeiðastarnir sem unnu og það er fyrir öllu. Og landsmóti í heilsinni af því það voru margir með efasemdir en ég held að sé engi með efasemdarattir í dag með landsmóti í Reykjavík tóst alveg svakalega vel þó að sé ég sjálfur frá. Já, það var ekki mikið út á það að setja. Það bara, en það hefnir náttúrulega veður og allt. Allu pakkin. Það skiptir öllu máli. Hörðu, Ævar, nú er restina. Þá er svona restin mér langaði sem varum búin að heyra svona hér og þar í kaffistofunum. Mm-hmm. Sala á hestum í dag. Já, hvernig er staðan á því bara hreinlega? Er ekki rétt muna hjá mér að svona fyrir 6-7 árum að þá voru að selja mikið góðum svona reiðhestum, fjölskylduhestum, er þetta ekki bara svolítið mikið að detta út á raun virði? Þetta kannski sem voru þá á svona 600-800 þeir eru konir í 300-400. Maður að heyra þetta. Hvað segir þú þetta? Ertu múin að selja mikið? Nei, ekkert rosalega. Nei. Og svona heilt yfir að það sem að maður heyrir allavega, þá heyrist manni þannig svona að vera flestir vildu geta sagt hafa selt meira, sko. Já. Erum við ekki komnir á botnin og erum að fara bara, erum við ekki bara komnir í uppsveiflu? Veit það ekki. Erum við eitthvað að gera í því, erum við að búa til fleiri nýja hestamenn eða nei, hvað? Nei, það er nefnilega. Sko, það er alveg sal á hestum, við heyrum það. Það er verið að flytja út hesta og flytja út, var ekki verið að flytja út fleiri hest enn í fyrra og
og sko Þetta er árið þar úr? Já, ég allavega þá held ég kannski að staðsta vandamáli síðan við erum alltaf bara búin að framlega of mikið að hestum miðað hvað við losnum við Menn byrjuðu þarna fyrir 20 árum alveg í röðum og biðröðum í ræktum Þetta er gamla dag þegar maður var að kaupa bara að mann langaði einhvern hest að sá maður einhvern fóla hjá einhverjum ágætum bónda sko sem maður notaði þá einhvern góðan stóðhest og voru oft með ágætis meira svo allir að fara að græja þetta maður og fara alveg í röðum og byrðum að rækta og ég veitna þeim 80% væntingar 100% vonbrigði maður verður ekkert að klára þetta skýt og lagum með það en ég held svona í heildina að þetta er allar stöðvar eru fullar af hestum já, já. Og, tamningastöðvar eins einkennilegt að það er nú þá virðist vera nóg að gera í því sem geira já. Allt svo maður fær nóg að gera í að temja og þjálfa hesta og maður fær nóg að gera í kennslu og allir svona þjónustu í kringum þetta en samt heyri maður að því að fólk er ekki að selja neina hesta og hvernig má það vera hvernig fólk getur ekki þetta efna á því endalaust að hérna það kemur ekkit inn og það er bara útgjöld Ég gleymdi þessu náttúrulega akkurat þegar við vorum að tala með restina, það er kennslan, þú ert náttúrulega tölvöld líka að kenna. Varstu ekki úti núna síðdælgi? Jú, það var nú reyndar bara... Ekki sambandum kennslu? Nei, það var nú bara hugguleg hérna afslöppunar ferð með frúnni. Já, þú og frúin? Já. Já, það þarf líka. Já. Svona í hófi, ekkit of mikið. En þú ferð alltaf annað slæðið, hvar hefur aðalega verið erlendis? Ég verið nær eingöngu út í Austurríki. Alveg verið. Og það býr til kontakt að það er eitthvað sem að skila sér í sölu í gegnum það. Maður þarf að marka að setja alltaf eitthvað í kring og svona. Já. Auðvitað gerist þetta náttúrulega alltaf þannig að maður verið að þekka fólk. Já. Því þetta er bara þannig að maður verið einhvern veginn að koma sér í nálægð við þann sem að kemur einhvern tíma mögulega til með að vilja kaupa hest. Akkurat. Það er ekki nóg að vera bara eins og hérna, þeir hungruðu að setja hendina bara fram og byrðið bara að fá að borða. Nei, þú selur kannski ekki margir þeir hestar. Þeir fiska sem róa. Já. Hinur eru bara möngulni raskatum. Já. En það er... það er svo sem kannski allavega ekkit orðið mikið það ennþá að það hefur komið út úr því mikil hestasala ekki hjá mér. Nei. En einhverstað byrja maður að leggja grunninn og mónandi verður eitthvað úr því. Ævar, áður en ég fer og líka svo alveg endanlega, þá hérna er eitthvað með þar að spyrja þau, meistaradeildið, eða hvaða mót er næst hjá þér? Jú, meistaradeildin. Það er ekki loknar að það. Fjórgangur, meistaradeild. Ég heyrði daginn, vinur minn, hinn er Bragason að þið verið að stríða Sigga sig og sagt við hann að það er einhvern dag að fara út á öldu ljósvakans. Siggi gerði grein fyrir því, nú er bannað á fyrsta mótinu að nota stangir. Og hann sagði að kallinn hefði farið 2.40 upp í loftið og svo var þetta náttúrulega bara djók. En hvaða hest kemur með í meistaradeildina? Er það ekki alveg það er nú svona, bókað? Jú, það er nú svona nokkur líklegt að verði rauðhrissa sem að ég svona aðeins byrjaði allt svo í fjórgangin. Já. Byrjaði að máta í fyrra. Já. Heitir Þyrla frá Strandarhjólugu. Ok. Dynsdóttir. Samaðra henni þrennu frá Strandarhjálugu sem var nú Íslandsmeistari í fjórganginn sinni. Þannig að svona, ef hún kemst eitthvað nálagt stóra systir sinni, þá var hún svona... Já. Er það ekki þá eina sem þú þátt að æfa þar vel að það tíka? Já. Stiltum við gæðingur við hérna? Já, stiltum við gæðingur. Þú stefnir á eitt eða ekki neitt. Það er það fer nú ekki alltaf bara inn á þess að vera með. Nei, sjálfsögðu. Í hvaða lið ertu svo ég viti það? Spot.is. Sjálfsögðu. Góðan daginn. Og það er svona, já, eins og ég segi, það er svona mestar líkur á að þessi hrissa komi svona til leiks á fyrsta mót. Já. En það eru þó svona fleiri valmöguleikar í skoðun allt saman. En það er ákveðið að ég ætla að fara þarna og horfa á þetta. Já. Og guð hjálpi þér eða þú stendur þig ekki. Já, en þú ert nú ekki að fara að horfa á fjórgangin, eða? Jú. Ég horfi á fjórgang þó með, sé nú ekki með hlýja rætu til kláresta þannig að því ég þetta klikkar allt hjá mér, en góður klárestur er náttúrulega guðs í gildi, það fer ekki milli mála. Já. Það er bara svolítið. Já, seljum þann hest. Þeir hefðast. Þeir seljast. Ok, máliðuð, skál í kaffi. Skál í kaffi. Ekkert gjátt að þig.